Na ngavana wa Masakũ kwasya athũkũmi 776 ma kaũnti maambatw'e ndeve. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye vilingi. Ngwatanĩo ya ũlei nĩyaendeea kũkwata vinya ũmũnthĩ ĩtina wa kũthokya mwavulĩnĩ wa ũminista wa tene wa ũsesei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu ya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, vamwe na ala manaĩ maminista ma President William Ruto, Franklin Mithika Linturi na Justin Muturi. Ndongoi sya ũlei ngwatanĩonĩ ĩĩ itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩsyamũlũmĩlĩĩlya kana ĩĩ nĩyo ngwatanĩo ĩla ĩkaumya Akenya nyololonĩ sya ũtongoi mũvuku wa President William Ruto na kũtũngĩĩa thayũ, ũlũmu wa demokrasia, ũthasyo na ndaĩa kwa katiba na aki sya mwene nthĩ, katĩ wa syĩndũ mbingĩ kauta ila meũweta oyu nĩsyathelile ungu wa ũsumbĩ wa President William Ruto. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Ndongoi ii sya ũlei ikomanĩte ũmũnthĩ kũthokya ateti aũ mwavulĩnĩ ũũ ala manaĩ maminista Mithika Linturi na Justin Muturi, na ũla waĩ minista wa ũsesei nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i. Nĩmakũlya vaseũvw'e nzama ĩ mwanya ĩũngamĩe kũthiana na kwosea matambya ma kĩ-mĩao maovisaa ma volisi ala mooaie amũika ma Gen Z maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu. Maiweta ũvithũi wa BBC kwĩo nĩ wonany'o kana ngava sya silikalĩ ila sivanĩwe kwĩka ũkunĩkĩli iyĩsa kũĩkĩĩka kũnengana aki kwa ene nthĩ, o na ikanengwa ĩvinda yĩana ata. Kĩkalo kya ateti aa kĩũka ĩvindanĩ yĩĩ mwalĩ wĩ vinya wa Ruto Must Go ũendee kũkwata mwaki. Nthĩnĩ wa ũtũmani woo kwa vamwe, nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ nzama ĩla ĩtwaĩĩsye ũnyuvi wa IEBC mbya ikatate kwĩkĩĩa ngalĩko ĩmwe ya silikalĩ nthĩnĩ wa ũnyuvi ũũ na kũvathũla ũlei vala maweta ũvathũkanu nake. Ũũ wĩthĩwa mũvango wa kũtata kũng'ea kula nene syũkĩte sya mwaka wa 2027 na ene nthĩ mayĩtĩkĩla. Matiang'i nola wĩthĩĩtwe vaa mũsyĩ kwa syumwa ta ilĩ oyu, eĩkĩa vinya ngwatanĩo ĩĩ na ĩla yĩna mang'anda ma ũteti. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, vamwe na ateti angĩ ta Mukisa Kitui, ethĩwa ayĩkĩa vinya ũteti wa ngwatanĩo ĩĩ ĩlembetanĩ ya Kisii, vala namo Justin Muturi na Mithika Linturi meũtũngĩanĩa vinya kwaka ngwatanĩo ĩĩ kaũntĩnĩ sya Meru, Embu na Tharaka Nithi, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmwĩnũkya President William Ruto mũsyĩ mwakanĩ wa 2027. Across this country, you don't need to say very much to convince people that Ruto is a terrible disaster to this country. It doesn't take much intellectual effort to show that he's a bad hypocrite. But you know, the problem for Kenya right now is how can we use this moment of the relaunch of PLP as an opportunity to get every one of us to say, "I have partisan interests to grow my party. I have personal political ambitions to move forward. But I have greater ambition to be part of national solution that Kenya must be liberated from the yoke of Ruto more urgently than my personal desire for political office." If we can take that as our main message going forward, the dividends are very, very close to us. Nĩmaumanĩa ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩmwe kũya Kilgoris nĩ kaũntĩnĩ ya Narok, na kĩla kĩtiie ene nthĩ atano me akw'ũ kwĩo. Na yu meweta nĩ ĩvango ya President William Ruto na anyanyae kũtata kũvena ene nthĩ kĩtheka kyoo, o ta ũomboangi wa nyũmba ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa kũndũ kĩvathũkany'o ta Mavoko, mũsyĩnĩ ũũ wa Ilovi na kũya Nakuru. Kuma kaũntĩnĩ Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩweeyaĩa mũvĩa wa ũthũkũmi wa kaunti ĩno ũmambatye ndeve athũkũmi 776 na ala kwa oyu maendee ũthũkũma kĩwangonĩ kya ĩtheo vyũ kya Group A. Kwa nzĩa mbaĩlu, Wavinya ĩngĩ nĩwavetanga kĩwango kĩu kya Group A, ayendekethya ala meũthũkũmĩla kĩwangonĩ kĩu mambatw'e nginya Group B. Ngavana ũũ ewetwa ta wĩyumĩtye vyũ kũĩkĩĩthya athũkũmi aa nĩ eanĩe mo ene nginya mawĩanĩ moo. Aineena na athũkũmi mũvĩanĩ wa mũtiũko ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya myamũlo ya ũthũkũmi, Wavinya nĩwakũlya mũvĩa wa ũthũkũmi wĩkĩĩthye athũkũmi 1899 nthĩnĩ wa sekta kĩvathũkany'o nĩmaambatwa ndeve tũivikĩĩa mwainĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ. Lina Mũsangie na maũvoo. So I'm scrapping A. Nĩ ũunĩko kwĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala mathũkũmĩte kwa ilungu ya Savache promotion kana kwambatĩswa kwa kĩwango nthĩnĩ wa mawĩa kĩvathũkany'o, ala promotion syoo iseletwe, ala me kĩwango kya nthĩ mawĩanĩ, na vala yu athũkũmi aa mekwĩthĩwa mokwata promotion kwambĩĩa ĩtukũ 1 mweinĩ wa mũonza. Wale promotion zao zimedelaywa for 7 years are 222. Hao kutoka first of wanapata promotion. Those whose promotions have been delayed for 8 years, how many? 8 years. They are 100. Their promotions from first of. Those whose promotions have been delayed for 9 years are 82. 9 years, 82 of them. Promotions are from 1st of July. 512. Watu 512 wamekaa more than 10 years without promotion. What was that government doing? Hao na wao wanapromotiwa from 1st of. Staff in the lowest job group A, kuna 776 wako kwa job group A. They will be promoted effective 1st of July. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla waweta ĩthũkũma wĩa ũla wanyuvĩĩwe no kenda kũolanga mathĩna ma kaunti ĩĩ ya Masakũ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnini wake kauntinĩ ĩĩ, Francis Mwangangi. Wacheni sisi tufanye kazi yetu hivyo. Sahi wale nimepromote, wengine hata hawajakutana na mimi kama governor, si ndio? Lakini wanajua mimi ni governor. Lakini sasa wamefanya nini? That is how I want us to do things. Na kama governor, lazima nifanye vitu in a fair manner. And together, we are going to sort out all the problems of Machakos. Step by step by step. Please, tumwombee gavana na tuendelee. Hii story nasikia kuna watu wa huyu, wa yule, hakuna. Let's tukue nyuma ya gavana mmoja. And that is the way to go. Hata Mungu atatubariki tukiendelea hivyo. Sawa sawa? Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũilekany'a na maũvoo asu, maũndũ ma kĩsomo nĩmatambaĩka sukulunĩ wa sekondalĩ wa Nthongoni, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ North, Kĩbwezi, kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa asyai ma sukulu ũsu kũvetanga amanyĩw'a moo sukulunĩ ũsu maiteta ũtongoi mũthũku wa mwalimũ mũnene Eunice Maingi. Katĩ wa maũndũ angĩ ala asyai asu meũteta nĩ kana nthĩnĩ wa myaka 5 mĩvĩtũku, maũsũngĩo ma sukulu ũsu methĩĩtwe maitheea kĩla mwaka, ilovia ila methĩĩtwe mayumya kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a moo, na mũno tuition syĩthĩĩtwe itũmĩka kwa nzĩa ĩtekũeleeka, nũndũ amanyĩw'a mayĩthĩĩtwe maisomethw'a, na ĩngĩ mwalimũ mũnene kwĩthĩwa ateũkũatĩanĩa na asyai asu na ene ianda angĩ kũvikĩĩa kũmavũthya, katĩ wa maũndũ angĩ. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Nĩ ĩtina wa kũatĩanĩa ũmwe ĩtina wa ũngĩ na kũvetanga amanyĩw'a moo sukulunĩ wa Nthongoni Secondary mũthanĩ ũũ wa kelĩ ĩtina wa sukulu kũvingũa kwa tamu wa kelĩ wa kalenda ka masomo, vala asyai aa monany'a kũema kwĩanĩwa kwona ũtongoi wa mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Eunice Maingi, ũla meweta ethĩĩtwe ayĩandĩkĩthya maũsũngĩo mathũku nthĩnĩ wa ilungu ya myaka 5 ĩminĩte kũvĩtũka. Wĩtwaa kana sukulu, we expect kasome, kekale kĩ kĩndũ kĩ maana, makisi kanumie namo second primary, kesyoka ũtw'ĩka kana nĩkatheeie kĩwango kya kwĩthĩa ke less 100. We yu wĩthĩ twĩ asyai, twĩsomethya kĩĩ na makosa ma kana kũu? Ti kwondũ wa kwĩthĩa nĩ mũsyai, mbesa nĩwĩvie, lakini kĩsomo vaingwa. Asisya ngireti ila ikwetie kwĩtha ikyuma sukulu yitũ, mavinda maingĩ wĩthĩaa nĩ ngireti itetethya syana sitũ. Amen. Yonthe asyai ma Nthongoni na asyai ala matwaĩte syana vu sekondalĩ, monthe methĩaa masyaĩte ũndũ ũmwe. Asyai aa angĩ maiweta mwalimũ ndethĩĩtwe ĩkwatĩana namo vamwe na ene ianda angĩ ala makwataa mbau kũendeea nesa kwa sukulu vala makonany'a mwalimũ Eunice na kwĩtha imavũthya vamwe na amanyĩw'a moo. Na mwalimũ witũ nĩvikĩte kĩwango ũkethĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, no ende kũvũthya asyai. Namo nĩmamũnengete. Kwoou nendaa kwasya ngalĩkonĩ ĩsu, nayo twĩ na wonzu na mwalimũ witũ. Ũnyungunyĩsyo ũngĩ ũndũ mwalimũ wĩthĩĩtwe ĩtũmĩe ilovi ila ĩtangĩawa sukulu nĩ mũvĩa wa kĩsomo vamwe na ila methĩĩtwe mayĩvata fees na ila sya tuition. Maiweta amanyĩw'a mayĩthĩĩtwe maikwata kĩsomo ũndũ vaĩlĩte na kũtw'ĩka methĩĩtwe mayĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩmekala sukulu kwa kũmaĩvĩa fees. Ala maũtethyo ma ĩ sukulu, mbesa sitũ ila syakuma mĩvukonĩ, o mbesa ila labda syaĩle kwĩthĩa labda ikĩthũkũma nĩ kwondũ wa syana sitũ vau sukulunĩ, ona ila syumĩte silikalĩnĩ, mavinda maingĩ nĩsyũtũmĩka ũndũ ũla tĩtekũelewa. Nũndũ wa kũlya ĩla labda nĩ ta mbesa sya remedials, nĩtĩkalĩte ta kyumya. Na tĩkalĩte ta kyumya, ii syana waikũlya ũkĩw'a syĩna mawonzu ma kũtw'ĩkana kana mesomaa remedials. Kyambene, kyambene. Aisũngĩa maũnyungunyĩsyo asu kwĩsĩla kwa nzĩa ya simũ, mwalimũ ũsu nĩwaweta aendee kũneena na anene make kĩwangonĩ kya sub-county na county kũmathĩnĩkĩa. Mwalimũ ondoke, na kwa oyu twĩosa syana sitũ syĩkata. Syĩnũke mũsyĩ. Sukulu yaseũva, silikalĩ yamanya kana nĩyaĩle ũsũvĩa syana sitũ. Ĩkekata. Syana sukulu. Mũtongoi TV kuma Nthongoni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩ maũvoonĩ makonetye kĩsomo, nĩ kana kwaĩlya ũũnĩ wa amũika aingĩ, yu amanyĩw'a nĩmathuthw'a kũsakũa masomo na ũĩ yĩla meũlika imanyĩsyonĩ nene na ila sya kĩũvundi. Francis Paul, ũla nĩ mũtai wa kĩsomo na ĩngĩ mwalimũ wa kĩmanyĩsyo kĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kũneena na amũika kũũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana no nginya asyai matetheesye amanyĩw'a kũsakũa maũndũ ma kũsomea vate kũmalasimĩthya nĩ kana makwate mawĩa matonya kwĩyandĩka na kũeka kwananga ĩvinda mateĩka ũndũ ĩtina wa masomo. Ĩngĩ, Francis nĩwakanie amanyĩw'a kwĩvathana na syĩko sya ũkengani mĩtianinĩ, kĩndũ kĩla wawetaa kĩthĩĩtwe kĩyothotheea kwananga ndoto sya amanyĩw'a aingĩ. Boni Mũtisa nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Francis aweta kana ve waĩlu ĩla amanyĩw'a meũmantha masomo mamanthe maũndũ ala matonya ũmatethya nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte, na mũno kũsomea mawĩa ala matonya ĩyandĩka, kwĩthwa kũendee na kũseũva mathĩna maingĩ ma mawĩa nthĩnĩ wa kona syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. Twĩthĩĩtwe tũitavya Akamba maitũ kana amanyĩw'a onthe ala tũkomana namo masome kĩndũ kĩla kĩtonya ũmatetheesya. Na kĩndũ kya mbee tũmeaa meke kĩndũ kĩla mũndũ ũsu amina kwĩka, ndekala nyũmba ĩngĩ. Kwĩthwa andũ aingĩ masomie na mekala nyũmba, nĩkwĩthwa syĩndũ mbingĩ ila tũvikĩa kũsoma andũ maiũtavw'a makaelew'a nesa. Wĩthĩa mũsyai nũĩvie mbesa mbingĩ mũno vyũ, na kana kau kainesa ũtetheka. Nĩkwĩthĩwa maũndũ ala tũkwĩka twĩenda mwana ũsu ĩse kwĩthĩwa ona amina sukulu wĩa wavikĩa kwĩ kũselewa, mwana ũsu no ese kwĩyandĩka. Na waisya course mbingĩ ila tũsomethasya sukulu kwitũ. At the end of the day, mwana ũsu no eke ata? No avikie kwĩyandĩka, ona ekala mũsyĩ. Wĩthĩa mũndũ ũsu ndesebwa e frustrated nĩkwĩthwa ena kĩndũ kĩseo na ena experience. Nũndũ mũno mũno twaisye, ithyĩ tũisomethasya nĩvĩte mũtiani. Twasomethasya syana ikwate kĩla kĩtawa experience, ũla kwa Ũkamba tũkĩtaa ũtũĩka. Na wĩna experience, the right experience, ndwĩsa kwaa wĩa. Na kyu kĩndũ kĩmwe tũ insist ya sukulu to the best experience, then with discipline, huwezi kaa kwa nyumba. So do a course, ũtonya kwĩyandĩka nowe mwene, kana wĩsĩ wamina kũvikĩa kwĩyandĩka. Ĩna mawĩa maingĩ kũũ nza, ndũkese kwĩka kĩndũ kĩla kĩananga mbesa syaku. Na wĩsĩ wamina sukulu ĩkala myaka 5, kana weteele myaka 10 wĩsa kumĩla. Kĩu nĩkyo nĩ Akamba mamwe ikatata kwĩka. Kĩĩ awetaa kyothothete nĩ kwĩthĩwa amanyĩw'a maikĩta kwĩyelekany'a na ala angĩ kĩla masomeaa, na ve waĩlu vethĩwe na maũtao ĩla amanyĩw'a meũsakũa kosi ila meũsomea sya kĩũvundi katĩ wa maũtũĩka angĩ kĩvathũkany'o. Ĩkũlya asyai methĩwe maithukĩĩsya amanyĩw'a kĩla meenda ũthi ũsomea, ateo maikalasimĩthye amanyĩw'a nthĩnĩ wa maũndũ moo ma ũsakũa ma ũthi ũsoma, lakini vethĩwe na wĩw'ano wa katĩ wa kĩsomo na maũndũ ala meenda kwĩka. Andũ aingĩ maĩvie millions mbingĩ sya mbesa, mavesa maingĩ vyũ, na wĩsa kwĩthĩa mwana ũsu amina sukulu esyoka mwambĩĩsye kala vu mũsyĩ ĩngĩ. Wĩthĩa eĩtu maitũ ĩla maĩkala mũsyĩ mayanangĩkie, mambĩĩsye ũsyaĩa ku mũsyĩ, anake mambĩĩsye ũnyw'a tũsikala na nini. Ekalaa masĩtye andũ ala angĩ ũndũ maendee na kwĩyĩelekany'a na andũ ala angĩ. Angĩ mewa, ona wamina kũsoma andũ kũi mawĩa, twamanthie mawĩa twaĩwa. Nĩthĩĩtwe ndimakũlye, mbona nyie nĩthũkũmaa naumisye wĩa va? Nĩkwĩthĩwa mũndũ aisoma, na embwa nũenda ũsoma, wĩkalaa wĩkwatĩtye Ngai kĩndũ kya mbee. Na ũisoma ũthembwa wĩsĩ kana mawĩa mekw'o kũola kĩlĩkonĩ kyake mawĩa mekw'o. Na ĩu tũkumi navikĩa kwasya, mũndũ wa mũika ndũkesasya ndwĩsoma kũi mawĩa. Mawĩa mekw'o maingĩ mũno. Nũkaisoma kũu mathangũnĩ, magazetini, wĩthĩa mawĩa matangasĩtwe kĩla mũthenya. Na mwe mokwata wĩa ũsu nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa andũ maisomete maũndũ asu. Na twaisya tũitembea kĩla vandũ twĩthĩa mawĩa matangasĩtwe, tiw'o? Na embwa nĩ maoteli maendee na kwakwa kĩla mũthenya, embwa nĩ iwanza sya ndeke siendee na ũnenevw'a kĩla mũthenya, kambuni sya ũkui syĩkw'o kĩla mũthenya. Nĩkĩ andũ mekwasya mawĩa maikw'o? Wĩasya mawĩa maikw'o nĩ kwĩthwa ndũsomete, teka nũsomete mawĩa asu membwa mekw'o. Na ti kũsoma kwĩ kw'oka, nĩ kũsoma kĩndũ kĩla kĩtonya kũtethya. O ĩngĩ matana kũmakany'a amanyĩw'a kwĩvetana na maũndũ ma ũkengani nthĩnĩ wa masomo. Aiweta kana amanyĩw'a ala makengana mĩtianinĩ yoo nĩmo methĩawa na mathĩna ma ũkwata mawĩa, kana mawĩa kwĩthĩwa mateũtethw'a nesa vaa nthĩ ya Kenya, ĩtina wa amanyĩw'a kũkengana na kũlea kũkwata ũtũĩka mwĩanĩu. Yĩtaa Mwakenya ĩmasyĩsĩ. Na mũndũ ũsu aithĩa e mũtiani, wĩthwa nĩwĩthwa nĩwĩsĩkĩ mawazonĩ make kana kĩlĩkonĩ kyake mũtiani ũsu wĩ vinya, nĩwonaa maikengana. Na wĩthĩa mũndũ ũsu ndio nũkwatie grade nzeo, nũkwatie certificate nzeo, lakini ndena experience, na mamina kũnewa wĩa, maiemwa wĩa ũsu vyũ, nĩkwĩthĩwa mũndũ ũsu anasembanĩtye na valũa, ndanasembanĩtye na ũtũĩka. Na wĩthĩa mawĩa makũniwe naĩ nĩkwĩthĩwa andũ ti asomu, mena valũa lakini ti asomu ona vanini, kwĩthĩwa makenganie mũtianinĩ ona angĩ. Kwona kwona ona matetekele aingĩ mekĩtwa quacks. Na andũ angĩ ona alimũ angĩ mena certificate, lakini mũndũ ũsu ndaasoma kana ndena ũtũĩka, kana angĩ ithĩwa makenganie mũtiani. Nĩkyo kĩtumi tũkwasya mwa tũekanĩe kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ĩmwe tũkwenda nthĩ itũ ĩendee, na ĩtũkwenda tũthũkũme wĩa mũseo, na tũinengane kĩla kĩtawa good service, mwa twĩw'e twĩ sincere ona ĩmwe mĩtianinĩ sitũ, na alimũ maisisya kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya maũndũ ma mĩao mbungenĩ ya Senate yu nĩyendekethya mbunge sya kaũntĩ syonthe syĩ 47 Kenya inewe ilovia na vinya wa kũthũima ũthũkũmi wa mangavana nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũntĩ. Aineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu ya Senate Mwenda Gataya nĩwasya kana mbunge sya kaũntĩ syĩna wĩa wa kũthũima ũthũkũmi wa ngavana na no nginya ikanewa vinya wa kĩmĩao kũĩkĩĩthya wĩa ũsu nĩwathũkũmwa. Senator wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya nĩwaelesya kana maũvalũku ma kĩilovia ala mekũmbĩlĩte aũngamĩi ma wodi no nginya mathĩnĩkĩwe nĩ kana mathũkũme mawĩa moo vate na mathĩna. Caleb Kyalo ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala metambũkĩte kũya Mombasa ta mbunge ya Senate, mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ meũkonya mĩao Mwenda Gataya aweta kana ve na vata kwongela mbunge ya Senate na mbunge sya kaũntĩ vinya wa kũthyũngũlũla mĩthũkũmi ya magavana nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kaũntĩnĩ syonthe syĩ 47. Tumepata pia kuna changamoto mingi sana katika county assembly zetu, kwa sababu vile tunazungumza sasa, unapata kwamba kaunti mingi, assemblies mingi sana hasa hazijapata hata mshahara. Kwa hivyo tumepata kwamba, utapata kwamba ma county assemblies pesa zao zimekatwa katika ile orodha ama stakabadhi za serikali za kupata pesa ya zile ambazo wanatumia kulipa mishahara, na ni jambo ambalo tutalichukua kwa makini sana. Tutalipeleka huko Senate, tutapeleka ile kamati ambayo ni kamati husika, kamati ya fedha, tuone kama kwamba tunaweza kuweka uwiano kati ya county assemblies na magovernors, kwa sababu ile taarifa tunapata ni kwamba pesa zilikatwa kutoka county assemblies na zikapelekewa magovernors wetu, na tukijua kwamba ile primary oversight ama ule primary oversight zote za Kenya za county zinafanywa na county assemblies. Kwa hivyo tukidhoofisha, tukidunisha, tusipoweka county assemblies nguvu, assemblies zetu hazitakuwa na nguvu ya kuoversight magovernors. Kwa hivyo hiyo ni matangazo ambayo tumetoa leo kutoka Mombasa kama kamati yangu ya delegated legislation. Ni lazima tuweke kamini wa kazi assembly zetu nguvu. Tatizo ambalo limekuwa na sisi, lakini nafikiri serikali inatia juhudi kurekebisha, kwa sababu unajua kwamba tulipochukua serikali kama serikali ya Kenya Kwanza, kumekuwa na changamoto mingi zaidi, changamoto za madeni, changamoto mingi, lakini tunarekebisha. Kwa hivyo ni challenge kubwa zaidi, kwa sababu unapata kwamba kuna counties zinachelewa na ma county assemblies zingine hata wanachelewa kupata mishahara. Ni changamoto ambalo tunajua sisi, lakini ni changamoto ambalo linashughulikiwa. Ngalĩkonĩ sya ndongoi sya mbunge sya kaũntĩ, spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Mombasa, Harub Khatri, nĩweetĩkĩlana na wendekethyo ũũ, akĩweta kana mbunge sya kaũntĩ syĩthĩĩtwe ikĩvĩtĩla maũmũ meũkony'a mbesa yĩla maendeesye wĩa woo wa kũthũkũma na kũthoima ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. Nĩwenda mbunge ya Senate kũsukumĩa ũndũ ũũ na ũito ũla waĩlĩte. County Assembly, tuna believe kuwa Senate ndio kama big brothers, ma big sisters wetu pale juu. So tumeweza kudiscuss zile challenges ambao tuna face, na kwa bahati nzuri ama mbaya, ninasema ni bahati nzuri, some of the senators ambao wako hapa wamepitia kuwa ma MCAs na wamekubaliana na sisi kuwa hizo challenges ambazo tumewaeleza ni challenges za ukweli kabisa. Ndambũka ya mbunge ya Senate kũya kauntinĩ ya Mombasa yũka kavindanĩ kala kaunti ikũsĩĩte mathĩna meũkonya mbesa, silikalĩ wa katĩ ndũselesya kĩnandũ kĩla kĩthaa kĩvanĩĩwe silikalĩ sya mũtiũko. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'e na maũvoo asu make Caleb Kyalo, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 28 mwei wa kana twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 29 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 30 twĩ Matiliku kwa kĩng'uutĩ kya Mbio Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasoketha mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye kauntinĩ ya Kitui, vala ekali ma Mathima Mũtha kauntinĩ ĩsu malasimĩka kwĩkĩa maũvano kĩtheka kya Mutiswa Ranch, kĩla meũnyungunyĩkĩa kana katĩ wa eka 400 sya kĩtheka kĩĩ, 100 niminĩte kũtewa andũ mbene. MCA wa kĩsio kĩĩ, Dominic Mwamisi, nĩwakwatĩanĩa na ekali aa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ, ayumanĩa kĩla wakĩta ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ na ekali ma ndũa ya Mutiswa ĩla ĩ Mathima, Kitui kya ĩtheo, mena ũthatu mũnene ĩtina wa mo kwamũkĩa mwaka mũthelu na kwĩthĩa kĩtheka kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya ndĩthya kya Mutiswa Ranch kuma mwakanĩ wa 1952 kyambĩĩsye kwakwa na kũtonywa silanga nthĩnĩ wakyo, vala mate methĩe nĩkĩthooisw'e o na kwĩthĩa mena mavalũa ma kĩtheka kĩu kana title deeds. Ene nthĩ aa nĩmombana vamwe na moosa silaha sya kũtũnga mĩvaka ya kĩtheka kĩĩ kya eka 400, vala yaĩ kuma mwakanĩ wa 1952, vala makũeta eka 100 nĩthooetw'e na mekonany'a amwe ma athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũkũna viasala ya ũthoosya kĩtheka kĩĩ, na imeweta w'onthe ũthooete kĩtheka kĩĩ eyũmbany'a kwasya mbesa ila ũnathooie nasyo vamwe na myako ĩla ĩ nthĩnĩ wa kĩtheka kĩu. Syĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva, ethĩwe nũũ, ethĩwe nĩ wa kĩwango kĩva kya serikali, alikĩlĩĩle Mutiswa na kũta Mutiswa. Mutiswa nĩmũkwĩtĩkĩla ũtewe? Nĩmũkwĩtĩkĩla Mutiswa ũtewe? Nethwa nĩ mũndũ ũtete Mutiswa, nendaa kũneena ũmũnthĩ. Mevo na matevo mamanye ũmũnthĩ kana Mutiswa nĩ waũ. Mutiswa nĩ waũ. Na tũyĩsa kũnengane kwa mũndũ individual. Kuma mababu na mababu, vai mũndũ ũtesĩ kana Mutiswa nĩ witũ. Kĩtheka kĩĩ nĩkyathimiwe nĩ surveyors mwakanĩ wa 2008, na ene nthĩ aa nĩmo methĩĩtwe makwete title deeds sya kĩtheka kĩĩ na meseng'a nĩkĩ nthĩnĩ wakyo kĩna myako na mayĩsĩ nĩ ova. Vala manengane vandũ va ĩlungu ya mwei ũmwe w'onthe ũla wĩthĩa athooeswe kĩtheka kĩĩ aumaalũke. Nĩneew'a aũme nĩmeethooie, na mathoosya Mutiswa na meekĩa mbesa mĩvuko ningĩ matwaa vengi. No ngalĩ meteele. Na ithyĩ ene nthĩ twĩ na kĩĩo kingĩ. Mutiswa ũũ nĩwe ũtunaa ngũ, nĩwe ũtwĩkaa kĩndũ kitũ, nĩwe ũtwĩkaa kĩla maũndũ monthe twĩte na mĩtĩ ya mwako. O na tũũtw'a wiĩ wakuĩte itomba. Na ĩvinda yĩĩ, vai mwanau nĩvatiĩwe na ala matee na ala mathoie, na kwĩyĩwa kyatw'ĩke itheka sya andũ. Twĩ na kĩĩ inyw'ĩ silikalĩ? Mũtũtetheesye, kĩtheka kitũ nĩkyookiwe no mũndũ, kana mbeleke ĩla yĩw'aa ĩkwenda kwĩka ũndũ wayo yĩ yoka. Kĩtheka kĩĩ nĩkĩmbĩtwe silanga nĩ amwe ma athoi, vala ene nthĩ aa makũweta kana athoi asu maĩ na ũthei wa kũtũmĩa malĩ ĩsu nũndũ ĩ kĩthekanĩ kyoo. Ene nthĩ, nĩtũũtetea kĩtheka kitũ ĩ, kana nĩtũkũekana nakyo? Nĩtũũtetea. Atĩ mũtongoi w'onthe vala wĩnew'a kĩĩo kya andũ ma Mutiswa, nĩmaveniwe landi syoo, na andũ tũtamesĩ, na moka mata, na ala mate nĩtũmesĩ. Na nĩtũũseng'a mũno andũ o ana malikĩte o vaa, tũtomaweta masyĩtwa moo, lakini nĩtũmesĩ, na nĩmũmesĩ kwĩ ovisinĩ kwenyu. Kavindanĩ kala minista wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, ũnavikĩte vaa Kitui na kũweta kana kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ene nthĩ methĩĩtwe memelelya mataa malĩ ya mwene nthĩ, na mũno itheka na mĩũnda na kũmĩthoosya, vala minista ũyũ ũkwendeka alikĩlĩle vata wa kĩtheka kĩĩ na kũĩkĩĩthya kĩtheka kĩĩ nĩkyasyokea ene nthĩ. Kĩtĩ nĩ kwitũ, na yu nĩtũũkie kwĩtothanw'a. Ĩĩ, na ithyĩ silikalĩ yũke, kĩtheka kitũ ngũkyatavĩwe na anene ala akũũ, Mũtingĩ wa Mũnũve na Nduku wa Mũlĩsi, kĩkwate vu, nũndũ nĩnathyũũkaa namo. Nĩnaneena na MCA wa Mũtha, Dominic Mwamisi, vala waweta kana kĩtheka kĩĩ nĩ malĩ ya mwene nthĩ, na kũkwata kw'oko ene nthĩ aa na ala makũkitĩa kĩtheka kĩĩ kĩkoswe nĩ avũthũ ala makwona mena ũtonyi wa kwosa kĩtheka kĩĩ kya mwene nthĩ. Mwamisi eiweta w'onthe umĩtye mbesa na kũthooa kĩtheka kĩĩ eĩkĩte kũandĩka kĩsevenĩ nũndũ nũkwasya malĩ na mbesa syake, na kĩtheka kĩĩ kwa nzĩa syonthe no kĩsyokie kũla kwĩ mwene nthĩ. Vai kĩtheka kya mwene nthĩ kĩsa kwoswa nĩ mũndũ wowote. Na kĩla kĩngĩ, nĩtũnakwatĩanĩie, nĩnatavisye kana nĩmaendee kũta mũvaka, na nĩneetĩkĩlana na kĩu nate mũvaka kũlingana nũndũ ve atumĩa ala mesĩ mũvaka. Nĩ kana ona andũ ma ministry ya lands makĩsa kũka, kaeka kwĩsa kwonany'a kũla kũkwĩtwa beacon, kwĩtwa beacon. Lakini mateme mũvaka. Etha ve mũndũ wĩthwa alikĩte nthĩnĩ, atĩkaa kũlingana mũvaka ũndũ ene nthĩ motema, ũsu aĩle kwĩthwa ĩsĩ ndena kĩtheka kĩ vau kya ene nthĩ na kĩsitwa nĩ mũndũ. Tunataka haki yetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mbunge nĩyaendeea kũlũlũmĩlĩĩlya vena vata mbaĩ syonthe nini ila itaaĩsa ũkwata ũthei wa kwĩyũngamĩa inengwe ũthasyo ũũ na iyandĩkĩthw'a nĩ silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya ene nthĩ onthe nĩmatetheka na maũthũkũmi ma silikalĩ. Nzama ya mbunge ya kwĩthukĩĩsya monyungunyĩsyo ma mwene nthĩ kana public petitions, na ĩla ũmũnthĩ yethukĩĩsya kĩo kya mbaĩ nini ya Chuka kuma kauntinĩ ya Tharaka Nithi, yĩweta ona mbaĩ ila nene nthĩnĩ wasyo syĩ na mbaĩ mbingĩ nini ila syĩthĩĩtwe iteũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ wĩna wĩananu kuma na kũvathũlwa wandĩkaninĩ wa silikalĩ, kĩsomonĩ, syĩthĩonĩ, o ũndũ ũmwe na viasalanĩ. Na savalĩ silikalĩ ya President William Ruto nĩkwĩkĩĩthya mbaĩ ii nini syonthe nĩsyeethukĩĩw'a na syakwata ũthei wa kwĩyũngamĩa. With spouses and they have children, it has been very hard to convince them to name their children into Kichuka names. Because first, we have not given them any identity. They do not know who they are. I will tell you, we do not have any literature that is done in Kichuka language. Now, when we try to find out about our ethnicity, there is no material. Now that schools are learning, according to CBC, they are learning indigenous languages. You allow us to have books in the Chuka tribe. We want to write, we cannot write books because the language is not recognized. The constitution allows every community to have an identity, and that's so good. And I think one of the biggest challenge, I think, with this issue, as you have raised of the issue of tribe, is when people want to make their identity. I realize there are people who cannot take an identity card unless now you identify with another tribe. I think that's the biggest challenge, whereby when you want to take an identity card, you have to identify with another tribe. I think that's the biggest, that's why you have seen the urge. And I think as a government, we need to cure that. As a committee chair, it's not a big thing. It's just to give them an opportunity to be able to identify themselves. Because now, as he has explained very well, now they, whenever, like now there is the recruitment tomorrow, at, I think 30th. If there's some, the thing that the recruiting officers will be looking is the identity, whether you are a Chuka or you are from where. Therefore, that's a big challenge. That's why you have seen the clamor, and I think as a government, it's a bigger responsibility. I think we manage that crisis by identifying them. It costs nothing. What is in it for this clamor for a tribe? We've had quite a few issues coming to this committee of similar nature. People say those are Merus from Chuka. So even the recognition that there's a community called Chuka community, we didn't get that recognition. We are just lumped together and called those are the Merus of Chuka. And it becomes very tricky when you explain to somebody how you are Meru from Chuka. As we do that for Chuka, it has to open up for all the other small tribes. Hii pesa pia ya mabarabara za KeRRA. Sasa tukiwa hapa Nguu, mnajua barabara kutoka Tũisonga na mbee, mũyũmbe wa Kĩbwezi kya wumĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse nĩwaleana na wendekethyo wa mawĩa amwe ala matwaĩaw'a nĩ silikalĩ nene kũnenganwe kwĩ silikalĩ sya kaunti. Mwengi nĩwaleana na mũvango wa kũthamĩĩsya ũthũkũmi wa mũvĩa wa malelũ, wa KURA na wa KeRRA kwĩ silikalĩ sya kaunti. Aiweta mĩvĩa nĩkũũmĩa kumana na ũlũsani ethĩwa nĩkũtheew'a silikalĩnĩ sya kaunti. Pesa pia ya mabarabara za KeRRA. Sasa tukiwa hapa Nguu, mnajua barabara kutoka Simba, kupita hapa Matutu, kupita pale Makutano, kupita hapa mpaka Masumba, mpaka kwenda huko Mei, nimewatengenezea juzi. Imetengenezwa ama haijatengenezwa? Tumeanza tena barabara kutoka kwa Mumbe, kupita pale Tutini, inakuja mpaka Kikumeni, inaenda mpaka Masumba. Alafu sasa tunashindania kitu kidogo. Gavana anataka kupewa hii, anataka kupewa hii. Sasa hii barabara ikiwa hapa, ikitengenezwa chini ya constituency na ikirudi county, itengenezwe chini ya county, mwananchi, si mwananchi ni ule ule tu? Si Mheshimiwa Musau na gavana wake wako na pesa na wanatengenezanga barabara zao? Na mimi na Mheshimiwa Rais tuko na pesa yetu na tunatengenezanga barabara zetu. Sasa hii ni kitu gani? Imetoka wazimu gani? All of a sudden, watu wamekuwa very clever. Wanataka pesa yote irudishwe kwao. The only motivation, The only motivation in our imagination why people want all these monies is to quench their thirst for corruption, and we are not going to allow it. Nataka nikiwa hapa Kibwezi niseme kwamba as members of parliament, and particularly as a member for Kibwezi West, I have no problem at all with devolution. I am a great supporter of devolution. And we know Kenya, by our constitution, we have two levels of government, the national and the county government. Na shida ile ambayo ilifanya Wakenya walete mfumo mpya wa devolution ni kwa sababu tulitaka pesa ifike mashinani, pesa ikuje kwa county, na pesa pia iende chini zaidi. Na mũthya, seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Manzo nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ kũũngamya kwonanw'a kwa livoti yĩ mwanya na ĩla ĩnonaniw'e nĩ kĩsese kya ũtangaasi kya BBC na ĩla ĩkũkonia kĩla kyakĩtĩkie kavindanĩ ka maandamano ma Gen Z mwakanĩ mũvĩtu, nũndũ amwe moo moowaiwe nĩ maovisaa ma ũsesei. Manzo nũkũweta kana kũũngamw'a kwa livoti nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩyĩsĩ kĩla kyaendeeie kavindanĩ kau, vala waweta kana nĩmeũthatya ĩkoani kotinĩ nĩ kana livoti ĩsu ĩvikĩe kwonanw'a isesenĩ sya maũvoo nĩ kana ene nthĩ mamanye kĩla kyaendeeie. Ĩngĩ, Manzo nĩwathingĩlĩĩla matambya ala maĩlĩte kwosewa ala onthe makoniw'e na ũaani ũsu wa kĩnyamũ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye kũũngamya kwonanw'a kwa livoti yĩ mwanya na ĩla ĩkwonany'a syĩko ila syakĩtĩkie mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũvĩtu kavindanĩ ka maandamano ma amũika ma Gen Z maeleana na Finance Bill ya mwaka wa 2024, yu seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Manzo nĩwaweta kana ũũ ti waĩlu kwĩanana na katiba. Aweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya silikalĩ kũleana na ũw'o. Silikalĩ nĩleile ũw'o ũla wĩsĩwe nĩ kĩla Mũkenya kana matukũ 25 mwai wa thanthatũ mwaka mũvĩtu, andũ ma Gen Z nĩmafaamĩie mbunge na aingĩ moo mooawa, na documentary ĩla yĩseũvĩtw'e, ĩla nĩ kĩndũ kyaĩ katika news syonthe sya Kenya, ve andũ meũleana nayo, na silikalĩ nĩyũngamisye documentary ĩsu ĩtilika kana ĩkĩkĩwa matelevisioninĩ. Nenda kwasya silikalĩ yũngamisye kĩnyume na sheria kana mainatĩĩa mĩao ũndũ yaĩlĩte kwĩthwa ilyĩ. Manzo nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthatya ĩkoani kotinĩ nĩ kana isese sya maũvoo ivikĩĩe kũnengwa ĩvuso ya kwonany'a livoti ĩĩ nĩ kana ene nthĩ ma Kenya mavikĩĩe kũmanya kĩĩ kyaendeeie. Na kwondũ wa ũu, nĩtũi kotinĩ wĩthĩe kana documentary ĩsu nĩyeetĩkĩlwa kũlingana na Article 35 ya katiba ka Kenya, ĩla yasyaa kĩla mũndũ ena lũũsa wa kũkwata ũvoo w'onthe ũla waĩlĩte kũmũvikĩa. Na kwondũ ũu, kĩyaĩlĩte kũũngamw'a mĩtandaonĩ, matelevisioninĩ, marediũnĩ, kũu tũmemenĩ, o na simũnĩ. Documentary ĩsu yaĩlĩte kũekwa ĩkathyũũka na kenda andũ onthe ĩũlũ wa nthĩ makamanya nĩ kyaũ kyekĩkie Kenya, na Kenya mayĩlilikany'a, na kenda twĩyũmbany'e vyũ ũndũ vatonyeka. Na ndikũlya andũ ma mũika ala aingĩ moo nĩmoaiwe na angĩ maũmĩa, meyũmbany'e vyũ andũ ma mũika ala matialĩte, mose kĩvandĩ nũndũ nĩ kya mana yu, na matĩsyoka mose kura, na kenda moke kwĩnũkya serikali ĩno ĩnĩũtũmĩa andũ naĩ na ĩtekũatĩĩa katiba. Ĩngĩ nĩwakũlya ala onthe makonetw'e na syĩko ii sya ũaani wa kĩnyamũ mavikĩĩe kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Vala ĩngĩ wamakũlya ene nthĩ kwĩyũmbany'a ũndũ vaĩlĩte kũsenzya ũtongoi ũla wĩ vo ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Nenda kwasya, nyie mwene nĩnateteie andũ aingĩ ala makwatiwe ĩvinda yu, kana makwata nũndũ wa kĩtumi kĩu. Kwĩna mũlolongo four, vala elĩ nĩtakwatie me akw'ũ, angĩ elĩ mataaoneka. Mochari ya Ilovi yĩna syana 600 itesĩwe nĩ syaũ, ona ũmũthĩ syĩ vau, na koti nĩna, serikali nĩnaendete kotinĩ yĩkye mĩĩ ĩsu ĩtheka, koti ĩnalea, na kwondũ ũu twĩasya mũndũ w'onthe ũla waaie naendee na kũmanthwa vala ũĩ, na kana serikali nĩyaũmĩisye andũ aingĩ me sivitalĩ ũmũnthĩ, amwe maathangwa na isasi, angĩ maũmĩa mũongo. Na nenda kwasya nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na ũvĩtũkanu wa mĩao ya Kenya na mĩao ya nthĩ yonthe. Na ndyasya kana andũ ala maũsĩkie na kĩndũ kĩu kya kũaa na kũabduct syana sitũ maĩlĩte ũtwawa koti mũnene wa Hague. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Saa 2:10 mũthya wa vilingi wa maũvoo wa ĩtoonĩ. Nye Caroline Mweni wa Mũteti nĩethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũetea vilingi ũngĩ kwa ũyũtiwa nesa.